Pensé que el amor era un refugio. Hasta que mi familia lo convirtió en una tumba. Mi madre me miró esa noche con ojos que ardían como las antorchas de la Semana Santa en Palma. Y espetó: «Eres un pecado vivo, Antonio. Y no mancharás este hogar». Y yo, con el corazón hecho trizas en la playa de Campere Antoni, me pregunté si valía la pena ser yo mismo, si eso significaba desaparecer para siempre. El viento salado de Mallorca me azotaba la cara mientras yacía allí, bajo un cielo estrellado que parecía burlarse de mi soledad. Tenía 19 años. Un cuerpo flaco marcado por las noches de insomnio y un secreto que me había comido vivo durante meses: Raúl. Él era el faro en mi tormenta. Un chico de ojos verdes como el mar de Streng, con una risa que hacía que el mundo pareciera menos cruel. Nos conocimos en el instituto. En esas clases de historia donde el profesor hablaba de conquistadores y yo solo podía pensar en cómo conquistar el espacio entre nosotros. Raúl era de una familia de pescadores. Ruda y directa como las olas que rompen en el puerto. Y yo provenía de los Martínez, dueños de una pequeña ferretería en el centro de Palma, donde mi padre reinaba con puño de hierro y mi madre rezaba el rosario como si cada Ave María pudiera borrar las grietas de nuestra vida. Pero esa noche en la playa no era el principio, era el eco de un dolor que llevaba acumulándose como arena en las grietas de las murallas almohades. Mi familia siempre había sido un castillo inquebrantable. Mi padre, con sus manos callosas de tanto clavar tornillos y remaches, me había enseñado que un hombre debe ser recto como una viga de hierro, no torcido como una raíz prohibida. Antonio, hijo, el mundo te come si muestras debilidad, me repetía mientras apilábamos latas de pintura en el almacén. El olor a metal y trementina impregnando el aire como un recordatorio constante de lo que se esperaba de mí. Mi madre, con su delantal floreado y su fe católica que rozaba lo fanático, organizaba las procesiones del barrio, donde los niños como yo debían desfilar con velas en alto, fingiendo pureza. Y luego estaba mi hermana mayor, Carmen, casada con un tipo anodino que trabajaba en el ayuntamiento, siempre susurrándome al oído: «No nos avergüences, Tony. Somos familia». Yo intentaba encajar. Dios sabe que lo intenté. En las tardes de verano, cuando el sol de Mallorca abrasaba las aceras de la avenida Jaume III, salía con los amigos del barrio a tomar cañas en el Born, riéndome de chistes machistas sobre chicas que nunca miraban dos veces atrás. Pero por las noches, en mi habitación con vistas al Catedral de la Seu iluminada como un faro de secretos, soñaba con Raúl. Nos veíamos a escondidas en la cala Major, donde las rocas ocultaban nuestros besos del mundo. Sus manos, ásperas por las redes de pesca de su padre, trazaban mapas en mi piel que ningún mapa de la isla podía igualar. «Eres mío, Antonio», murmuraba él contra mi cuello. Y yo creía que eso bastaba para llenar el vacío que mi familia cavaba en mi día a día. Sin embargo, el vacío crecía. En casa, las comidas eran un campo de minas. Mi padre me presionaba para que saliera con la hija de los vecinos, una chica llamada María que olía a perfume barato y sueños de boda en la catedral. «Es hora de que te cases, hijo. Y des un nieto que lleve el apellido con orgullo», gruñía él, cortando el pan con una navaja que parecía lista para degollar cualquier disidencia. Mi madre asentía, sus ojos hundidos en el plato de paella. Pero yo veía el reproche en cada bocado que no tragaba. Carmen, por su parte, me lanzaba miradas de lástima, como si supiera algo pero prefiriera ignorarlo. Y yo callaba. Siempre callaba.
Porque en Palma, donde el turismo pinta una fachada de libertad con sus yates y sus terrazas multiculturals, la realidad para un chico como yo era un callejón sin salida. Ser gay no era solo un secreto, era una sentencia a la invisibilidad. Las grietas empezaron a aparecer en las pequeñas cosas. Una vez, en la ferretería, un cliente gay de Barcelona, con su pañuelo al cuello y su acento cantarín, me guiñó un ojo mientras pedía clavos para colgar un espejo. Mi padre lo vio y, al marcharse el hombre, me espetó: esos maricones vienen a corrompernos. Antonio, mantén la cabeza alta y no mires atrás. Me quedé helado. El peso de las cajas de tornillos en mis brazos sintiéndose como cadenas. Esa noche, le conté a Raúl en un mensaje de WhatsApp: siento que me ahogo. Él respondió con un audio, su voz ronca, como el rumor de las olas en Alcudia, diciendo: ven conmigo. Amor. Dejemos que Palma nos trague si quiere. Pero no nos separe. Pero yo no podía. No todavía. La familia era mi ancla. Por tóxica que fuera, era el único lugar donde, a pesar de todo, me llamaban, dijo. El dolor se acumulaba como la humedad en las paredes de las casas mallorquinas antiguas, invisible al principio, pero corrosivo con el tiempo. Mi madre empezó a dejar folletos de terapias de conversión en mi mesita de noche. Esos panfletos con cruces y promesas de sanación que olían a tinta barata y desesperación. Es por tu bien, Tony, me dijo una vez. Su voz temblorosa como una hoja de olivo en el viento de tramontana. Yo los tiraba al cubo de la basura. Pero el veneno se filtraba. ¿En las cenas? Las conversaciones giraban en torno a valores familiares. Y yo sentía sus ojos perforándome. Como si supieran. Raúl intentaba sacarme de ahí: hablemos con ellos. Antonio. Sé valiente. Pero la valentía, en mi mundo, era una palabra vacía. Era fingir sonrisas en las fiestas del barrio, donde los hombres se daban palmadas en la espalda y las mujeres cuchicheaban sobre infidelidades ajenas, ignorando la mía propia. Y entonces, la presión se volvió insoportable. Una tarde de octubre, con el cielo de Palma teñido de nubes grises que prometían tormenta, mi padre me llevó al almacén después de cerrar. Siéntate, ordenó. Y sacó una cerveza de la nevera improvisada. Pensé que era uno de esos momentos padre-hijo. Pero sus palabras fueron como un martillo sobre yunque: he oído rumores. Antonio. Sobre ti y ese Raúl. Si es verdad. Te juro por la Virgen que no volverás a pisar esta casa. El aire se espesó. El olor a óxido y cerveza agria ahogándome. Negué con la cabeza, balbuceando excusas sobre la amistad. Pero sus ojos, duros como el acero que vendíamos, me diseccionaron. No me mientas, hijo. Un Martínez no se rebaja a eso. Salí de allí temblando, el corazón latiéndome como un tambor de la fiesta de San Joan. Y corrí a los brazos de Raúl en su barca amarrada en el Mol Bay. No aguanto más. Sollocé contra su pecho, salado por el mar. Él me abrazó fuerte, susurrando promesas que sonaban a libertad. Pero en el fondo sabía que la tormenta estaba a punto de estallar. Esa noche, el secreto se rompió como una ola contra los acantilados de Formentor. Habíamos quedado en la casa de Raúl. Un piso diminuto en el barrio de Santa Catalina.
donde el aroma a sofrito y mariscos fritos se mezclaba con el humo de sus cigarrillos. Sus padres estaban de faena en el mar. Así que teníamos el lugar para nosotros, la cama deshecha. La radio sintonizada en una emisora de flamenco que gemía como un lamento. Nos besábamos con hambre. Como si cada roce pudiera borrar las sombras de mi hogar. «Quédate esta noche», murmuró él. Sus dedos enredados en mi pelo. «Mañana hablamos con tu familia». «¿Juntos?» Asentí. Pero el miedo era un nudo en mi garganta. Apretado como las cuerdas de un laúd mallorquín. No oí la puerta. Mi hermana Carmen irrumpió como un vendaval. Su bolso cayendo al suelo con un tut sordo. Había usado la llave de repuesto que yo le di una vez para emergencias. Pero esto no era una emergencia, era una invasión. «Antonio». «¿Qué coño?». Sus palabras se congelaron al vernos, yo semidesnudo. Raúl cubriéndose con la sábana. El aire cargado de nuestro sudor y vergüenza. Ella retrocedió. Pálida como la cal de las fachadas de la lonja. Y balbuceó: «Papá tenía razón. Eres un monstruo». Corrió antes de que pudiera detenerla. Y yo supe que el fin había llegado. Raúl intentó calmarme. Sus brazos rodeándome como un chaleco salvavidas. Pero yo ya sentía el agua cerrándose sobre mi cabeza. Llegué a casa pasada la medianoche. El corazón martilleándome contra las costillas. La puerta principal estaba entreabierta. Una rendija de luz amarillenta derramándose como sangre. Entré. Y allí estaban todos, mi padre en su sillón de cuero raído. Mi madre arrodillada con el rosario en las manos. Carmen de pie junto a la ventana. Lágrimas surcando su maquillaje. El silencio era ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared que mi abuelo trajo de la guerra. «Siéntate», ordenó mi padre. Su voz un trueno bajo. Me hundí en la silla. Las piernas de gelatina. Y entonces vino el interrogatorio: «¿Es verdad lo que dice tu hermana? ¿Estás con ese chico?» Intenté negar. Pero las palabras se atoraron. Mi madre sollozó: «Dios mío. Antonio. ¿Cómo pudiste? Después de todo lo que hemos hecho por ti». Sus ojos, rojos e hinchados, me taladraban como los clavos que vendíamos. Carmen añadió leña: «Lo vi con mis propios ojos. Mamá». Besándose como animales. Mi padre se levantó. Su sombra alargándose por la pared como un verdugo. «Eres una vergüenza. Un Martínez no hace eso. Sal de mi vista». No fue un grito, fue peor. Un susurro helado que me heló la sangre. Mi madre se levantó. Cruzándose de brazos: «Vete. Hijo. No hasta que te arrepientas y busques ayuda». Y Carmen, mi propia sangre, solo bajó la mirada. Salí a la calle con lo puesto, una camiseta arrugada y unos vaqueros manchados de sal. Palma dormía bajo la luna. Las farolas proyectando sombras alargadas en las calzadas empedradas del casco antiguo. Caminé sin rumbo. El frío de noviembre calándome los huesos. Hasta que mis pies me llevaron a la playa de la bajada al puerto. Me senté en la arena húmeda. Las olas lamiendo mis pies como lenguas acusadoras. Lloré hasta que no quedó nada. El mar absorbiendo mis sollozos como si fueran gotas insignificantes. ¿Quién era yo sin ellos? Un chico de 19 años. Sin estudios terminados. Sin un céntimo.
Con un amor que ahora parecía una condena. Saqué el móvil y marqué a Raúl, me han echado. Todo ha terminado. Su voz, quebrada por el sueño, fue lo único que me mantuvo a flote. Ven aquí. Amor. No estás solo. Pasé la noche en su sofá, acurrucado contra él. Pero el sueño no llegó. En su lugar, vinieron los recuerdos, las navidades en familia. Con el turrón y las canciones de villancicos, las tardes en la ferretería. Riéndome de los chistes de mi padre, las procesiones donde mi madre me ponía una flor en el ojal. Todo eso, borrado en una noche. Al amanecer, con el sol tiñendo de rosa el cielo sobre el castillo de Belver, Raúl me preparó un café solo, negro como mi ánimo. Tenemos que irnos de aquí, dijo, sus ojos verdes nublados por la preocupación. Mi primo tiene un piso en Barcelona. Podemos empezar de cero. Asentí. Pero en el fondo, una parte de mí se rebelaba. ¿Huir? Eso era lo que siempre había hecho, esconder. Callar. Fingir. Tal vez era hora de enfrentar el fuego. Los días siguientes fueron un limbo de supervivencia. Dormía en el piso de Raúl, ayudando en la barca de su padre cuando me dejaban. Mis manos sangrando por las cuerdas y el sol quemándome la piel como un hierro al rojo. El viejo pescador. Un tipo curtido con bigote blanco y voz de gravilla. Me miró la primera mañana y gruñó: si le haces daño a mi hijo, te echo al mar con una piedra al cuello. Pero no había amenaza en sus palabras, solo protección. Algo que mi propia familia nunca me dio. Raúl y yo nos movíamos con cautela, besándonos solo cuando las cortinas estaban echadas. Como si el mundo entero conspirara contra nosotros. Intenté contactar a mi familia, un mensaje a Carmen. Por favor, explícales que no soy un monstruo. Su respuesta fue un bloqueo silencioso. Más cortante que cualquier navaja. El dolor se instaló en mis entrañas como una úlcera, royéndome desde dentro. Soñaba con mi madre rezando por mi alma perdida. Con mi padre rompiendo fotos mías en la ferretería. Despertaba sudando, el pecho oprimido. Y Raúl me calmaba con caricias suaves, susurrando: eres fuerte, Antonio. Más de lo que crees. Pero la fuerza era una ilusión, en realidad. Me sentía como un barco a la deriva en el Mediterráneo, a merced de corrientes caprichosas. Una noche, en un bar de la Plaza Yotja, bebí demasiado ensaimada y ron. Y le confesé a Raúl: a veces pienso que tienen razón. Que soy roto. Él me tomó la cara entre las manos, sus pulgares borrando mis lágrimas: si eres roto, entonces yo soy el pegamento. Y juntos seremos indestructibles. Pero la grieta se ensanchó cuando vi a mi padre en el mercado de Santa Catalina. Estaba comprando pescado fresco, regateando con el vendedor como siempre. Su figura encorvada por los años pero aún imponente. Me escondí tras un puesto de olivas, el corazón latiéndome desbocado. Pero él me vio. Nuestros ojos se cruzaron por un segundo eterno, los suyos. Duros y acusadores, los míos. Suplicantes. No dijo nada. Solo giró la cabeza y se alejó. Su espalda como una muralla inexpugnable. Esa noche, el dolor se volvió rabia. ¿Cómo podían borrarme así? ¿Como si fuera una mancha en la ropa? Raúl intentó consolarme.
Pero yo lo aparté, necesito tiempo. Salí a caminar por las Ramblas. Las luces de los bares parpadeando como promesas falsas. Y por primera vez, la idea de volver a casa no como un hijo arrepentido, sino como un hombre entero, empezó a germinar en mí. El invierno en Palma es traicionero, el sol brilla con falsa calidez. Pero el viento del norte corta como un cuchillo. Pasaban las semanas. Y yo me hundía en una rutina de supervivencia que rozaba la desesperación. Trabajaba de repartidor en una pizzería italiana del Passeig d'Esborn. Pedaleando una bici oxidada por las cuestas empinadas del barrio de Gracia, ¿no? Espera. De Palma. Siempre Palma. Con sus callejuelas laberínticas que me recordaban lo perdido que estaba. Cada entrega era un recordatorio, pasar por delante de la ferretería de mi padre. Ver las luces apagadas del piso familiar. Oler el jazmín de los patios ajenos que nunca serían míos. Raúl intentaba anclarme, cocinaba paellas improvisadas con lo que pillaba en el mercado. Me arrastraba a las discotecas gays del Arenal los fines de semana, donde la música tecno ahogaba mis demonios por unas horas. Baila. ¿Antonio? Me decía. Su cuerpo moviéndose contra el mío en la penumbra. Sudor y luces estroboscópicas borrando las fronteras. Pero al amanecer, la resaca emocional volvía. Más feroz que la de alcohol. La familia no era solo sangre, era un fantasma que me perseguía. Mi madre empezó a filtrarse en mis sueños, su rostro demacrado, susurrando oraciones en latín que sonaban a maldiciones. Despertaba con el pecho apretado, buscando a tientas el brazo de Raúl en la oscuridad. Él siempre estaba allí. Su respiración constante como el oleaje. Pero incluso su amor empezaba a agrietarse bajo el peso de mi silencio. Háblame. Amor. Me pedía una noche. Mientras fumábamos en el balcón con vistas a la bahía. No puedes guardártelo todo. Intenté. Dios. Lo intenté, le conté sobre las noches en que mi padre me obligaba a rezar con él. Arrodillados en la sala. Pidiendo perdón por pecados que ni siquiera había cometido. Sobre cómo Carmen. ¿De niña? Me defendía de los matones del colegio. Pero ahora me trataba como a un leproso. Siento que los traicioné. Admití. La ceniza del cigarrillo cayendo como nieve sucia. Raúl apagó el suyo contra la barandilla, no los traicionaste tú. Ellos te traicionaron a ti al no amarte tal como eres. Pero las palabras no curaban la herida abierta. Empecé a beber más. A frecuentar los bares solos cuando Raúl faenaba. Buscando en el fondo de un vaso de hierbas el coraje que me faltaba. Una noche. En el K.N. Joan de Saigo. Un local centenario con sus buñuelos y chocolate caliente que ahora me sabía a hiel. Me topé con un grupo de chicos como yo, exiliados de sus propios mundos. Riendo con amargura sobre rechazos familiares. Uno. Un tipo llamado Miguel con tatuajes de anclas en los brazos. Me clavó la mirada, mi viejo me dio una paliza cuando se enteró. ¿Y tú? ¿Te echaron o te fuiste? Me echaron. Murmuré. Y el relato brotó como pus, la noche del descubrimiento. Las palabras de mi madre como latigazos. Ellos asintieron. Compartiendo sus cicatrices invisibles. Y por primera vez. No me sentí solo. Somos legionarios. Bromeó Miguel. Alzando su vaso. Y Palma es nuestra Roma. Ese encuentro fue un bálsamo temporal. Pero el verdadero veneno era la culpa. Me culpaba por no haber sido más fuerte. Por no haberles dicho antes,
Sí. Soy gay. Y eso no me hace menos. En cambio, había esperado. Callado. Hasta que el secreto explotó como una granada. Raúl lo notaba, estás alejándote. Me dijo una tarde. Mientras lavábamos los platos en su cocina minúscula. El agua caliente escaldándonos las manos. No es por ti. Respondí. Secando un plato con furia. Es por ellos. Por lo que me quitaron. Él dejó caer el trapo, entonces recupéralo. Ve y diles lo que sientes. O te consumirá. Sus palabras se clavaron como espinas de almendro. Y esa noche. Solo en la cama mientras él dormía. Planeé mi regreso. No para suplicar, para confrontar. La Navidad se acercaba. Y Palma se vestía de luces, el árbol de Navidad en la plaza de Cor parpadeando como un corazón artificial. Los belenes en cada esquina recordándome el nacimiento de un hijo rechazado por su propio pueblo. Mi familia celebraría sin mí. Como si nunca hubiera existido. La idea me revolvió las tripas. Llamé a Carmen desde un teléfono público, ella me había bloqueado. Pero el fijo de casa aún sonaba. Contestó mi madre. Su voz un hilo frágil, ¿quién es? Soy yo. Mamá. ¿Antonio? Silencio. Luego un suspiro que parecía salir de las profundidades del mar. No puedes llamar aquí. Tu padre. Solo quiero hablar. Interrumpí. La voz quebrándose. La Nochebuena. Déjame venir. Por favor. Colgó sin responder. Pero al día siguiente. Un mensaje de Carmen, ven a las 8. Pero no causes escena. El día llegó envuelto en un frío inusual. El viento silbando entre las palmeras de la Alameda. Me puse la mejor camisa que tenía, una de Raúl. Demasiado grande. Oliendo a su colonia de pino, y caminé las 2 horas hasta el barrio de Son Gotleu. Donde crecí entre bloques grises y sueños pequeños. La casa estaba iluminada. El olor a cordero asado filtrándose por la ventana entreabierta. Llamé. Y Carmen abrió. Su rostro una máscara de neutralidad. ¿Entra rápido? Dentro. El salón era un tableau de fingida normalidad, mi padre tallando el jamón. Mi madre sirviendo vino. Villancicos murmurando en la radio. Me miraron como a un extraño. Pero me senté. La cena fue un suplicio, tenedores tintineando. Silencios pesados como plomo. Finalmente. Mi padre carraspeó, hemos estado orando por ti. Antonio. Hay un pastor en Inca que ayuda a chicos como tú. La rabia subió como bilis. ¿Chicos como yo? Gay. ¿Quieres decir? Mi madre ahogó un gemido. Santiguándose. Carmen miró al suelo. Mi padre endureció la mandíbula, es una enfermedad. Se cura con fe. Me levanté. La silla chirriando contra el azulejo, no es una enfermedad. Papá. Es quien soy. ¿Y si no podéis aceptarlo? Entonces no soy vuestro hijo. Salí dando un portazo. El frío golpeándome como una bofetada. Corrí por las calles oscuras. Las lágrimas helándose en mis mejillas. Hasta que Raúl me encontró en un banco de la Maribén. Me llevó a casa en silencio. Y esa noche. Por primera vez. No lloré. En su lugar.
Juré que no me romperían más. Pero el juramento era frágil. Los días post-Navidad fueron un torbellino de dudas. ¿Había ido demasiado lejos? ¿Valía la pena quemar el último puente? Raúl me apoyaba. Pero veía la grieta en nosotros, mis ausencias. Mi ira contenida que a veces explotaba en discusiones tontas sobre la cena o el dinero. No puedes vivir para ellos. Me dijo una mañana. Mientras desayunábamos pan con tomate en la cama. Vive para ti. Tenía razón. Pero el tú se sentía etéreo. Como niebla matutina sobre la bahía. Empecé a buscar trabajo mejor, un curso de mecánica en el instituto nocturno. Donde hombres de todas las edades soldaban sueños rotos. Allí conocí a Pedro. Un profesor jubilado que había perdido a su pareja en los 80 por el SIDA. Y sus historias me dieron perspectiva. El rechazo familiar es como un cáncer. Me dijo una noche. Fumando en el patio. Pero sobrevives cortándolo. Poco a poco. La armadura se formaba. Salí con Raúl a las manifestaciones del orgullo en Palma. Banderas arcoíris ondeando contra el viento. Coreando "Amor es amor", mientras la policía nos vigilaba desde lejos. Por primera vez. Grité mi verdad en público. El megáfono amplificando mi voz ronca. La multitud rugió. Y en ese momento, sentí que pertenecía. Pero el pasado no suelta fácil. Una carta llegó a casa de Raúl, de mi madre. Garabateada con letra temblorosa. Hijo. Vuelve. Tu padre está enfermo. Necesitamos perdonarnos. El corazón se me aceleró. ¿Era una trampa? ¿Una oportunidad? Raúl leyó por encima de mi hombro, ve. Pero con tus términos. La carta de mi madre era un cebo disfrazado de salvavidas. Y yo. Como un pez tonto en el Mediterráneo. Mordí. El cáncer de mi padre, próstata. ¿Avanzado? Según los detalles escuetos que Carmen añadió en una llamada relutante, se había colado en nuestra ruptura como una corriente submarina. No es por ti. Dijo ella. Su voz plana como el mar en calma. Pero mamá dice que la familia se desmorona sin todos. Fui al hospital Son Espases una tarde de enero. El cielo plomizo sobre los pinos del Raiger prometiendo lluvia. El edificio era un laberinto de pasillos estériles. Olor a desinfectante y desesperación. Encontré la habitación 307, mi padre. Siempre robusto como un roble mallorquín. Ahora un cascarón arrugado en la cama. Tubos serpenteando de su brazo al gotero. Me miró al entrar. Sus ojos, esos ojos que me habían juzgado, nublados por el dolor y la morfina. ¿Antonio? Croó. Extendiendo una mano temblorosa. Mi madre. Sentada a su lado con el rosario entre los dedos. Se levantó y me abrazó rígido. Su perfume a lavanda mezclado con antiséptico. Gracias por venir. Hijo. Carmen estaba en la esquina. Hojeando una revista con fingido interés. Nos sentamos en un silencio roto solo por el pitido monótono del monitor. Finalmente. Mi padre habló, lo siento. Por todo. Las palabras eran un hilo. Pero cortaban profundo. ¿Por echarme? ¿Por llamarme vergüenza? Mi voz salió más aguda de lo planeado. Atrayendo miradas de enfermeras en el pasillo. Él tosió. Un sonido húmedo y roto. Era el miedo. Hijo. Miedo a perderte al mundo. Mi madre intervino.
Lágrimas rodando, la fe nos ciega a veces. Pero Dios perdona. Y nosotros también. Quise gritar, ¿perdonar qué? Su rechazo. ¿Su silencio cómplice? En cambio, conté la verdad cruda, las noches en la playa. El terror de ser invisible. El amor por Raúl que me salvó cuando ellos me condenaron. Mi padre escuchó. Su pecho subiendo y bajando con esfuerzo. Raúl. ¿Es buen chico? Asentí. Y por un segundo. Vi un atisbo del hombre que me enseñó a clavar tornillos, vulnerable. Humano. Tráelo algún día. Murmuró. Salí de allí con el estómago revuelto. La lluvia empezando a salpicar el parking. ¿Era reconciliación o solo culpa moribunda? Raúl me esperó en casa con una tortilla de patatas humeante. Su sonrisa tentativa. Le conté todo. Y él escuchó sin interrumpir. Sus dedos entrelazados con los míos. No vayas solo la próxima vez. Dijo. Somos un equipo. Pero el equipo se tambaleaba. Mis visitas al hospital se volvieron rutina, 2 veces por semana. Trayendo frutas del mercado de El Olivar. Escuchando confesiones a medias. Mi padre hablaba de su juventud. De un primo que desapareció por ser diferente. Y el paralelismo me helaba. Mi madre rezaba menos. Preguntaba más, ¿eres feliz con él? Sí. Respondía. Y veía el conflicto en su rostro. Fe chocando contra maternidad. Carmen. Siempre la mediadora. Me confesó una noche en la cafetería del hospital, y yo sospechaba. Tony. Pero tenía miedo por ti. El miedo nos mata a todos. Repliqué. Y ella bajó la mirada. Sin embargo, la reconciliación era frágil como cristal de vidriera. Una tarde. Mi padre me pidió, vuelve a casa. Olvídalo de la ferretería, hay un puesto para ti. El viejo sueño. Envuelto en nostalgia. Dudé. El peso de la normalidad tirando de mí. Esa noche. Discutí con Raúl, tal vez sea hora de intentarlo. ¿Por ellos? Sus ojos se oscurecieron, ¿y por ti? ¿Volverás a esconderte? La pelea escaló. Palabras como puñales, yo acusándolo de no entender el lazo de sangre. Él recordándome las cicatrices que dejaron. Durmió en el sofá. Y yo en la cama fría. El techo girando con dudas. El punto de quiebre llegó en febrero. Con el sol empezando a calentar las terrazas de la calle San Miquel. Mi padre empeoraba, los médicos hablaban de quimioterapia paliativa. Fui solo esa mañana. Pero encontré a mi madre sola en la habitación. Llorando sobre una foto nuestra de infancia, yo con 6 años. Él cargándome en hombros durante las fiestas de San Sebastián. No sé cómo arreglarlo. Sollozó. La abracé. Por primera vez sin resentimiento. Y susurré, amándome tal como soy. Eso es todo. Ella asintió. Pero el daño estaba hecho. Al salir. Choqué con un vecino de la infancia en el pasillo, oí lo tuyo. ¿Antonio? Pobre tu padre. Con un hijo así. La rabia me cegó, lo empujé contra la pared. Gritando, soy tu hijo. Y soy gay. Y eso no cambia nada. Los gritos atrajeron seguridad. Y salí esposado en espíritu. El mundo cerrándose.
Llegué a casa de Raúl hecho trizas. Y él me abrió la puerta sin preguntas. Solo brazos abiertos. Nos reconciliamos en la ducha. Agua caliente lavando el sudor y la sal de lágrimas. Sus besos recordándome por qué luchaba. No vuelvas sin mí, murmuró. Planeamos la visita final, yo y Raúl. Juntos. Como un frente unido. Mi familia o nada. La noche antes. No dormí, el viento de levante aullaba fuera. Como presagio. Entramos en la habitación del hospital de la mano. Raúl tieso pero erguido. Su mano cálida en la mía como ancla. Mi padre yacía pálido. Mi madre a su lado. Carmen en la puerta. El aire se espesó. Él es Raúl. Anuncié. Voz firme. Mi padre miró. Parpadeó. Y extendió la mano, encantado. Raúl la tomó. Cortés pero distante. Mi madre sonrió forzada, siéntense. Hablamos de trivialidades, el tiempo. La pesca, pero la tensión era un cable vivo. Entonces. Mi padre croó, lo siento. Chicos. Fui un idiota. Lágrimas brotaron. Y por un momento. Fuimos familia de nuevo. Pero al salir. Carmen me susurró, papá lo intenta. Pero la iglesia. El viejo mundo tiraba de sus hilos. Esa noche. El clímax emocional me golpeó solo. Recibí una llamada de la enfermera, mi padre había empeorado. Corrí al hospital bajo la lluvia torrencial. Palma convertida en un río de asfalto. Llegué empapado. Y él me esperaba. Lúcido por última vez. ¿Antonio? Jadeó. Sé quién eres. Y estoy orgulloso. Murió esa madrugada. Su mano en la mía. El monitor flatlineando como un veredicto final. El mundo se detuvo, el dolor fue un vacío cósmico. No por el rechazo pasado. Sino por el amor tardío. Enterramos a mi padre en el cementerio de Palma. Bajo un cielo azul impávido. Yo de negro con Raúl a mi lado. Mi madre sollozando en mi hombro. Perdóname. Murmuró ella. Perdonado. Respondí. Pero el perdón era a medias. Una costra sobre la herida. El funeral de mi padre fue un ritual mallorquín de luto y hipocresía, la iglesia de San Francesc rebosante de vecinos que cuchicheaban sobre el pobre Martínez. Con su hijo el maricón. Mis tíos abrazándome con palmadas torpes. Mi madre vestida de negro como una viuda de ópera. Recitando salmos con voz quebrada. Raúl se mantuvo a distancia. En la última fila. Su presencia un secreto mal guardado que atraía miradas oblicuas. Yo leía el responso. Mi voz temblando sobre las palabras de la Biblia que una vez usaron para condenarme, en la casa de mi padre hay muchas moradas. Ironía cruel. Pensada ahora como refugio para los excluidos. Al salir al claustro. Bajo los naranjos centenarios. Mi madre me tomó el brazo, quédate esta noche. Por favor. Asentí. ¿Por ella? Por el cascarón vacío que mi padre dejó. La casa familiar era un mausoleo de recuerdos, su sillón vacío. El olor a tabaco rancio impregnado en las cortinas. La ferretería cerrada con un cartel de se vende. Mi madre y yo nos sentamos en la cocina. Té hirviendo entre nosotras como un puente frágil. Tu padre te quería. ¿Antonio? A su manera.
Sus palabras eran un bálsamo amargo, yo quería creerlas. Pero las cicatrices picaban. Hablamos hasta el alba, de su juventud en un pueblo de interior. Casada joven por deber. De cómo el miedo a la vergüenza la paralizó. Fallé como madre. Admitió. Lágrimas salpicando el mantel. La abracé. Oliendo su cabello gris a champú de romero, todos fallamos. Pero podemos empezar de nuevo. Prometí visitas. Cenas. Incluso traer a Raúl. Ella dudó. Luego asintió, si te hace feliz. Pero el duelo no era lineal, era un mar revuelto. Días después. Solo en el piso de Raúl. El peso me aplastó. Lloraba en la ducha. El agua mezclándose con sollozos ahogados. Culpándome por no haber reconciliado antes. Raúl entraba. Me envolvía en toallas. Susurrando, él te vio al final. Eso cuenta. Íbamos a la playa de Illetas. Sentados en la arena fina. El Mediterráneo lamiendo nuestros pies mientras hablábamos de futuro, mudarnos a un piso propio en el Portixol. Yo terminando el curso de mecánica. Él expandiendo el negocio familiar con un food truck de paella. Soñábamos en voz alta. Sus manos trazando patrones en mi espalda. Pero la sombra de la pérdida acechaba. Carmen se convirtió en aliada inesperada. Llamaba a diario. Invitándome a café en la pastelería Bofarul. Donde devorábamos ensaimadas calientes mientras diseccionábamos el pasado. Papá cambió al final. Dijo una vez. Migas en los labios. Gracias a ti. Le conté sobre las noches de terror post-desalojo. Y ella lloró, debería haberte defendido más. ¿Juntas? Limpiamos la ferretería, apilando herramientas oxidadas. Vendiendo el local a un chino emprendedor que prometió mantener el espíritu. Encontré una caja de fotos escondida, yo de niño. Mi padre sonriendo genuino. Y el nudo en mi garganta se aflojó. Somos Martínez. Dijo Carmen. Con grietas. Pero enteros. Raúl y yo fortalecimos nuestro lazo en el fuego del duelo. Una noche de marzo. Con la primavera brotando en los almendros de la Valdemosa. Preparamos una cena romántica en el balcón, mariscos a la plancha. Vino de Binisalem. Velas parpadeando contra la brisa. Te amo. Dijo él. Sus ojos reflejando las luces de la ciudad. Y yo a ti. Respondí. Y por primera vez. Lo creí sin reservas. Hicimos el amor lento. Deliberado. Como si cada caricia sellara una promesa. Despertamos enredados. El sol filtrándose por las persianas. Y supe que el amor no era solo refugio, era armadura. Sin embargo, la sociedad mallorquina no perdona fácil. En el trabajo, rumores sobre el hijo gay del difunto circulaban como niebla. Un cliente me espetó, tu padre se revuelve en la tumba. Lo enfrenté, no. Porque me aceptó. Pero el aislamiento dolía. Únete a un grupo de apoyo en el centro de Palma, hombres como yo. Compartiendo terapias y cervezas. Riendo de lo absurdo de esconderse en una isla turística. Allí. Miguel el tatuado me presentó a un terapeuta. Y las sesiones fueron catarsis, desentrañando la culpa internalizada. Reconstruyendo mi autoestima como un barco en dique seco. Mi madre progresaba a saltos. Invitó a Raúl a comer un domingo. La mesa puesta con manteles bordados y fideo humeante.
Él llegó con flores. Nervioso como un novio de comedia. Y ella lo recibió con un abrazo tieso pero sincero. Comimos. Hablamos de todo menos de eso, el mar. La política local. Recetas de abuela. Al final. Ella tomó su mano, cuida de mi hijo. Raúl sonrió, siempre. Salí de allí con esperanza. Pero realista, el cambio era lento. Como el avance de las dunas en Ses Salines. El verano llegó con su calor abrasador. Turistas inundando las calas. Y yo renací en sus aguas. Terminé el curso. Conseguí un puesto en un taller de motos en el polígono de Son Castelló. Manos manchadas de grasa pero alma limpia. Raúl y yo firmamos un alquiler en el barrio de Esmolinar. Un ático con vistas al mar. Donde pintamos paredes de azul esperanza. Mi madre visitó. Trayendo croquetas caseras. Y aunque tartamudeó al ver nuestras fotos juntos. No huyó. Pero el clímax no fue ruidoso, fue un susurro interno. Una noche. Solo en el balcón nuevo. Con palma extendiéndose como un tapiz luminoso. Recordé la playa de aquella primera noche desterrado. Ahora. Con Raúl durmiendo dentro. Supe que había cruzado el abismo. No era victoria total, las miradas en la calle persistían. La fe de mi madre aún teñida de duda, pero era mío. Escribí una carta a mi padre. Quemándola en una vela, gracias por el final. El humo se elevó. Libre. Hacia las estrellas. File 5, aproximadamente. 1000 palabras. La vida en Esmolinar era un ritmo nuevo, mañanas de café en la terraza con vistas a la Albufera. Donde flamencos rosados surcaban el agua como sueños imposibles, tardes de trabajo en el taller. El clangor de llaves inglesas ahogando ecos del pasado, noches con Raúl. Cocinando sobrasada en la plancha. Su risa llenando el espacio como perfume de azahar. Mi madre llamaba más. Sus conversaciones evolucionando de monosílabos a preguntas genuinas, ¿cómo va el taller? ¿Raúl cocina bien? La invitamos a cena. Y llegó con una tarta de almendra. Sus ojos escaneando nuestras vidas con curiosidad velada. Comió. Rió incluso. Y al despedirse. Besó a Raúl en la mejilla, eres bienvenido. Pequeños milagros. Como gotas erosionando roca. Carmen se integró más, nos arrastraba a las ferias de abril en la Plaza Major. Donde bailábamos sardanas torpes. Nuestras manos entrelazadas bajo las guirnaldas de flores. Somos familia rara. Bromeaba ella. Pero familia. ¿Juntas? Visitamos la tumba de mi padre. Flores frescas en mano. Y le contamos novedades, mi ascenso a jefe de equipo. El food truck de Raúl triunfando en el mercat de L. Olivar. El viento susurraba entre las lápidas. Y sentí su aprobación espectral. Un alivio que soltaba el último nudo en mi pecho. Pero el mundo exterior no era tan indulgente. En el taller. Un compañero homófobo. Un tipo bruto llamado Vicent con aliento a Raki. Empezó a pinchar chistes sobre maricones en el vestuario. Herramientas desaparecidas tras mis turnos. Lo ignoré al principio. Clavándome en el trabajo como un tornillo en madera dura. Pero una tarde. Al encontrar mi taquilla vandalizada, SIDA garabateado en rojo. La rabia estalló. Lo confronté en el parking. Bajo el sol poniente que teñía los hangares de naranja, si tienes problema conmigo. Dilo a la cara. Él se rió. Pero sus ojos vacilaron.
Solo bromeo. Tío. No es broma cuando duele. Repliqué. Y el jefe intervino. Suspendiéndolo una semana. Salí temblando. Pero empoderado, había defendido mi espacio. Raúl y yo navegamos turbulencias menores, celos tontos cuando él coqueteaba con clientes en el food truck. Mis noches de insomnio reviviendo rechazos. Terapia individual ayudó, deshilachando hilos de trauma. Tejiendo autoestima. Eres suficiente. Repetía el terapeuta. Un hombre mayor con acento valenciano suave. Y lo creí. Poco a poco. Celebramos nuestro aniversario en Cala Figuera, una barca alquilada. Atún fresco y vino espumoso. El mar acunándonos bajo la luna. Por nosotros. Brindamos. Y el beso que siguió fue pacto eterno. Mi madre dio el salto mayor en junio. Durante las fiestas de San Joan. Nos invitó a la hoguera familiar, ahora solo nosotras tres. Más Raúl. La playa de Campere Antoni. Irónicamente la de mi desalojo. Ardía con fuegos crepitantes. Niños corriendo con petardos. El aire cargado de humo y sal. Sentados en una manta. Asando butifarras. Ella tomó mi mano, Antonio. Quiero entender. Cuéntame sobre tu vida con Raúl. Hablé, de nuestros sueños. Miedos. Amores. Ella escuchó. El fuego reflejándose en sus ojos. Y al final. Dijo, me alegro de que seas feliz. Tu padre lo querría. Lágrimas compartidas. Y en ese momento. El círculo se cerró. El verano culminó en el Orgullo de Palma, desfile por las Ramblas. Banderas ondeando. Mi madre observando desde la acera con Carmen. Aplaudiendo tímidamente. Raúl y yo marchábamos en cabeza. Sudor y euforia pegados a la piel. Gritando consignas que resonaban en las piedras antiguas. Al final. En la plaza. Un beso público, no desafiante. Sino afirmativo. Vi a mi madre sonreír. Y supe que el perdón era recíproco. Otoño trajo estabilidad, mudanza de muebles. Un gato callejero adoptado llamado Sol. Rutinas que tejían red. Pero el clímax emocional fue interno. En una carta a mí mismo, Antonio. Sobreviviste. Ahora. Vive. La quemé en la playa al amanecer. Cenizas disolviéndose en el mar. Símbolo de liberación. La sociedad pagaba su precio sutil, miradas en el supermercado. Un tío lejano que dejó de invitar. Pero el apoyo crecía, amigos del grupo. Clientes leales en el taller. Incluso Vicente se disculpó. Torpe pero sincero. Mi madre se unió a un grupo de padres de hijos LGBTQ en la parroquia. Su fe evolucionando como vino en barrica. Raúl y yo planeamos viaje, Barcelona. Para ver a su primo. Probar libertad urbana. Pero Palma era hogar. Con sus contradicciones, belleza turística más sin prejuicios. Pero también resiliencia en sus gentes. El año cerró con Navidad en nuestra casa, mi madre. Carmen. Raúl y yo. Alrededor de una mesa improvisada. Tocino de cielo y risas. No perfecto. Pero real. El pasado pagó su deuda en IHN silencioso, ¿yo? Cobré en autenticidad. El nuevo año amaneció con promesas susurradas en la brisa de enero. Palma despertando bajo un sol tímido que lamía las murallas de la Almudaina como un amante paciente.
Mi vida se había asentado en surcos profundos, el taller bullendo de motos ronroneantes. Mis manos ahora seguras con la llave de torque. Diagnosticando fallos como un confesor mecánico. Raúl expandía su Food Truck a mercados semanales. Su paella ganando premios locales. Su sonrisa atrayendo colas de gourmets que ignoraban, o celebraban, nuestra unión. El gato Sol ronroneaba en el alféizar. Vigilando el mar que se extendía infinito. Recordatorio de que los límites son ilusorios. Mi madre floreció en su nuevo rol, las reuniones del grupo de padres la transformaron. Su rosario ahora acompañado de lecturas sobre inclusión. Su voz alzándose en misas por todas las familias de Dios. Me visitaba los domingos. Trayendo empanadas de pimiento y anécdotas de ese chico tan majo. El hijo del cura. Carmen. Embarazada de su segundo. Nos arrastraba a ecografías. Su vientre redondo un símbolo de continuación que yo bendecía con mano protectora. Tío gay del bebé. Bromeaba. Y reíamos. El lazo reforjado en fuego templado. Pero la curación no era lineal, eran remansos y rápidos. Una noche de febrero. Un artículo en el Diario de Mallorca sobre terapias de conversión revivió fantasmas, mi madre lo leyó en voz alta. Horrorizada. Y lloramos juntos por el Antonio que pudo haber sido. Nunca más. Juramos. Y donamos a campañas contra ellas. Raúl tuvo su propia tormenta, su padre. El pescador curtido. Sufrió un infarto durante una faena. Y en el hospital. Confesó, me alegro de que mi hijo tenga a alguien fuerte como tú. Abrazo rudo. Lágrimas saladas. Y el círculo de familias se ensanchó. En primavera. Plantamos un olivo en el patio compartido con vecinos, raíces para anclarnos. Frutos para el futuro. El orgullo fue épico, yo en un carro con el grupo de apoyo. Raúl bailando con drag queens bajo confeti arcoíris. Mi madre ondeando una bandera desde la barrera. Carmen grabando para el bebé. El beso en el escenario. Amplificado. Fue catarsis colectiva, no solo nuestro. Sino de todos los invisibles que Palma ocultaba. El verano nos llevó a un viaje soñado, Ibiza. No por fiestas. Sino por calas tranquilas donde nadamos desnudos. El agua cristalina lavando capas finales de vergüenza. De vuelta. El taller me promovió a supervisor, celebramos con cena en el Arabi. Langosta y cava. Brindando por capítulos nuevos. Mi madre nos regaló un crucifijo modernizado. Con colores del orgullo, para que Dios os bendiga en vuestra luz. Otoño trajo desafíos menores, un cliente homófobo en el taller. Resuelto con charla firme, una discusión con Raúl sobre finanzas. Disuelta en risas y reconciliación carnal. Terapia de pareja nos pulió, aprendiendo a decir necesito espacio sin miedo al abandono. Navidad. 2 años después del funeral. Fue culminación, casa llena. Mi madre cocinando con Raúl. Carmen con el bebé en brazos, un niño llamado Peré. Por mi padre. Cantamos villancicos. El árbol adornado con fotos nuestras, playas. Besos. Hogueras. Al medianoche. Misa en la Seu, yo al lado de mi madre. Su mano en la mía durante la paz. Un te quiero susurrado que valía misas enteras. La historia no termina en arcoíris perpetuo, Palma sigue siendo isla de contrastes. Donde turistas besan libremente pero locales susurran. Pero yo camino erguido por el Born. Mano en mano con Raúl. El mar testigo de mi renacer. Mi padre. En sueños. Asiente, bien hecho.
Hijo. Y en las noches quietas. Con sol acurrucado y el viento cantando. Me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque en las grietas crece la fuerza. ¿Y tú? Lector. ¿Qué harías por ser tú mismo? El mar no responde. Pero su oleaje susurra, vive.